Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, izina ry'iwanje ni Feliciyano Bankunguka. Muramenyereye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga. Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Ibiganiro nama ndabashikiriza. Ubwa mbere ngira ndabakengurukire kubera mubikwirikirana kandi mukabisangiza n'abandi kugira ngo tubandanye tumenya imico yacu y'Uburundi. Turamenya aho Uburundi bwacu bwavuye n'aho bugeze, ivyari bitunze ba sogokuru bacu, ivyo dushobora kugenderako kugira ngo tubandanye twubaka igihugu ciza, twubake ikibano kizira indyane, ikibano c'amahoro nk'uko Abarundi bo hambere bagendera ku mico yubaka amahoro, maze barubaka Uburundi. N'ubu abubu twumva tugatangarira aho atawari bwice uwundi amuziza ubwoko, atari bwamurabe izuru ngo amuzize canke ibi canke biriya, babonana nk'Abarundi, maze igihugu kiba igihugu ciza, igihugu c'amata n'ubuki. None rero iyo mico bagiye baragenderako, umuco w'amahoro wo kunga ubumwe, gusubiza hamwe iyo habaye kutumvikana, imico n'imigenzo bagiye barafasha barunga ubumwe, nivyo tukwiye kuza turacagura kugira ngo natwe tubandanye twubaka igihugu cacu. Bari baragize umuco wo kunga ubumwe, baragira umuco w'amahoro. Iyo habaye ugutata haraba imigirwa yo gusubiza hamwe, nuko barubaka igihugu c'amata n'ubuki. Ubu rero twumva tuvuga ngo imico yaratitutse, hari abapfa amazuru, ubu haraje n'ivy'imigambwe, hari abapfa imigambwe, haraje ivy'amadini, kera bose basenga Imana bacije ku mwami Kiranga, ubu amadini yabaye menshi, hari abavuga ko ari abakatolika, hari abavuga ko ari abaporoti, abaporoti nabo bari imico myinshi, imice myinshi, hari abitwa yuko ari abayisilamu, ivyo vyose nivyaje, maze ugasanga naho nyene harimwo uko abantu baza baratatana, ugasanga harimwo ukutunga ubumwe. Nk'uyu uri mw'idini iri yari nk'umuhungu akabona umwigeme mu rindi dini, kandi bose bemera Imana, igitabo basoma ari kimwe ca Bibiliya, ukumva ngo ntiduhana umugeni, ngo nuko urubanza rw'iwanyu ntituzoza. Ivyo ntivyariho mu mico yo hambere. None rero turondere icoguma kitwungira ubumwe, natwe tuzorage abariko baravuka igihugu ciza, igihugu kitagira indyane. Hamwe wese ahari avuga ati mbega nzoraga iki umwana wanje? Nzomuraga indyane atari izo baturaze ba sogokuru? Nuko nawe womuraga umuco w'amahoro, nabo bakawuzowusasakaza aho bari hose, abantu bakazokuma bavuga ati Uburundi igihugu ciza, igihugu c'iteka, igihugu cifashe. Nuko rero uyu munsi ngomba ndabaganirire ku kiyago kijanye n'umukenke. Umukenke ni igikoresho co hambere. None rero ico gikoresho co hambere hariho abo batakizi, abavuka ubu batakizi. Umukenke rero reka mbanze ndawubereke. Umukenke n'uyu, uwu niwo mukenke, igikoresho ca kama k'Uburundi. Ubu rero uko tuwubona ngaha, uwu ntuciye, kuko urabona urafise aka a kerekana yuko umukenke udaciye. Aha ni ku mutwe, umutwe w'umukenke, aha naho bavuga ngo ni ku ntango, aha naho bavuga ngo ninda y'umukenke. Umukenke rero urafise umutwe, ukagira n'inda, ukagira. n'intango, hakaba ariho hari imiziro vyabijanye. Murabonye rero uwu n'umukenke, umukenke uyu nawo mubona, uwu nawo uraciye aka a kerekana ko udaciye nta kakiriko, nukuvuga aka a murabona yuko bamaze kugegena, ubu baramaze kuwugegena, murawubona ubu barawugegenye. Ubu nawe muca mubona itandukaniro, ubu nawe ntugegenye, muca muwubona, ubu uragegenye uyu nawo, ubu nawo ntugegenye. Ehe, umukenke rero wari ufise igikorwa ikihe? Niyihe mico n'imigenzo yari yifatiye k'umukenke? Nivyo tugira turabe rero. Umukenke igikorwa cawo ni ikihe? Igikorwa c'umukenke wari uwo gusoma inzoga. Umukenke warasoma inzoga, uwurose akayoga yaba yifitiye aka gakenke. Utu dukenke rero mubona uko turi ari duto duto, utu twari utwo gusoma inzagwa, inzoga z'urwagwa. Urwagwa, urose urwagwa yakunda gukoresha aka gakenke gatoyi akakonze. Hakaba rero n'iyindi mikenke yari minini minini ifise inda nini bita kandi umuheha, yakoreshwa ku mpeke, ku nzoga z'impeke. Urumva rero hari udukenke duto duto twasoma inzagwa, hakaba n'imikenke minini minini yasoma impeke. Haraba rero n'udukenke duto duto tugororotse bavuga ngo ni utw'abaganwa. Umuntu yarakira agakenke ngo reka nakire agakenke k'abaganwa, ngo abaganwa bakunda agakenke keza karekare kagororotse neza. Ego, nuko rero ico ni igikorwa kimwe c'umukenke. Umukenke kandi barawugegena ukazoba umwino wo kwina abana. Muri ico gihe rero aha ku mutwe barawubaba, bakawucisha kw'ikara riri ku muriro, bakawubaba ngaha hakirabura, hakaba hariho uwuriko arina umwana ashira ku munwa, bakongera bakawubaba no ngaha hepfo, akaba ariwo rero bakoresha ukitwa umwino. Urumva rero vyari ibikorwa bibiri, umukenke waratuma basoma akayoga, barawukuramwo kandi n'umwino. Ivyo nivyo bikorwa bibiri tumaze kubona twatohoje bakoresha umukenke. Ego, duca tubona rero hariho ibibanza vyagiye biritirirwa uwo mukenke, tuca twumva nk'aho bita ku mukenke. Ico ni ikibanza kimwe aho muhora mwumva ku mukenke, aho nahavuye iri zina ry'iki bita umukenke. Hari n'aho bita inyabikenke, ico n'ikindi kibanza. Murakoze. None rero imico n'imigenzo ijanye n'imikenke niki? Muhora mwumva ico bita gucira umukenke, ngo naka baramuciriye umukenke, mbega umukenke bawusomesha gute? Ivyo vyose vyari imico n'imigenzo yavyo. Reka rero tuzobandanye mu gice co hanyuma, tuzobaganirire kw'izo mvugo zijanye n'umukenke. Umukenke murawubonye, murabonye n'igikorwa cawo, tuzoce tuganira mu biganiro vyo hanyuma. Mugire amahoro.